Itu press meet, press conference, kita pun adik nangko adik lah lo, lapen aprangsi nilitung silanan circle komite hinben press media akorti dampan doe pandani tung hinben kardom ajiriglo lapen pini nilitung silanan circle komite issue na hinben press meet dan press conference itu nangkok ngasih ke lalu kita tentang tarik konan ket or karbinglong Sorkari Gangbra Association Central Committee Executive Committee along ceparai ponlo je non tukar binglong long Sorkari Gangbra tum ki claim ponang jaka mangdeng hey hadak cingbai cingsai ponlo lape hadak ceparai ponlo Central Committee pen lasi nilitum Karbianglong Thomas Council along lapen Sorkar along a department din along lapen kaprek asayang deng long tame Sorkari Gangbra tum Sorkar apan cirap dun bomlo kedamtan corona hut COVID-19 hutra cirap dun lo lapen centrally sponsor ang mukhapan nilitum cirap dun lo lapen rong group arlo Sorkari Gangbra tum jurisdiction area teng ben kaprek death certificate birth certificate akijum pen Sorkari Gangbra tum mithang pet pen tokun lo lapen Sorkar pen Sorkari Gangbra tum han ke claim dunang je asayang dengan Sorkari Gangbra tum cirap dun bomlo Karbinglong Thomas Council along lasipini nilitum Central Committee pen nilitum phan press media long lapen dirta pachitak nangi pu nilitum phan kaping phat ateng se ko pini nilitum sinan circle long puthot chehang tusi amoyatin pen alongri kaprek area pen da Sorkari Gangbra tunda penangan nang chitong mulo duar bagure moja pen langmili moja pen lapen is amoja pen lapen rema naga amoja pen lapen borbotar amoja nitum dak silang pet pen sipini nilitum labang so press meet a conference nitum minila akanan so da theke lalo kedam tan haro press kebra Circuit 1890 British Sarkar Arni Hut si Sorkari Gangbra Tumhan Assam Sarkar pen 1890 appointment people lo Sorkari Gangbra akam asang deng kape claim bonje phan lapen la som thot si ke cheng si Sorkari Gangbra phan appointment ki picheng lake karlitang nere tum ka ching homne sarthe rongpia phan haro press kebra ke thomaninkan Gulagara district ahin bensi alang phan labangso Sorkari Gangbra kam khajuna kiru along lapen rong rup arlo kam asayang dengan kecira pacitu dunia phan alang phan appointment ipon la lapen British Sarkar Arni Ahut penako Sorkari Gangbra tumhan labangso ek aron bipon lo ladak ketok pon ke lo the British passed an act called the Assam Frontier Administration of Justice Regulation Act 1945 thalabangso hot Sorkari Gangbra tumhan labangso ron ek di pitekang lo lapen labangso ek aron pitekang pensi piniani rong rup cari colong aphan rong rup kemeja aphan ligbor kacep kapana aja aphan la kado kabe abisa kindara long kame piniani dome Sorkari Gangbra tum sirap dum bomlo la claim dum bomlo lasi kaprek
rong rokolong kisung asai ang dengan da sorkari gambra dun cirap dun bonglo. Dingcet tuli mutana. Lapen independent longde rathi Assam asarkar pen puthot aron jokon tulo lage harupresir kera pikera pho labangso ek ako papas pontulo je the Assam Frontier Administration of Justice Regulation Act 1954 harupresir kebra phokera planning kan labangso ek sorkari gangbra domhan pincong bilo egaron lasi 1954 lapena phi ako lasonthosya ek ako puthot monai pon pincong pontulo harokre sirkebra trokebra ini lapen harokre sirkebra trok sikebra ini hala sota ek monai ponlo lapen chapter 2 section 42a labangso klardak pen haladak jong pipondo sorkari gambra domhan lapen sorkari gambra domhan non karbeng long traditional village council lapen village court along labangso recognize ke hala soke gambra pulo la pulote recognize ke sorkari gambra domhan se recognize lo lapen mojudar domhan recognize lo lasi traditional village council lapen village court along sorkari gambra domda ada anghoi ke dudang nangje aron dok ima hala bangso ahut a ek pharo kresir kebra pikebra trokebra ini lapen pharo kresir kebra trokebra ini long a ek nangjong pi daklo lasi ini neletom sorkar long aphan kachuning rigel halo kibang ilangarni Karbinglong Thomas Council long traditional village council lapen village kurolong sorkari gambra tophanda adimaklong kepe ponjaphan nelitum Karbinglong Thomas Council itum kaching honai lapening kachithi nai aman kithi nai Sir Dr. Tuliram Ronghang Phanta nilitum silunan sarko hoy hinten tuling riponlo nilitum phandane labang sodim aklong along nilitum phanda kipek ponjia phan lape nilitum sorkari gangra tum ladak JB tum phang rong asara tum phang gangra tum phan itum kiber bai tum ladak nilitung kupini ki pudamni funding hanghe kebang kedam ta por pusar pisar angthun dan me litung pem rapelo chirap rapelo lasi kebang ilangani tame itum rong asar dompen rong agangra dompen sorkari gangra dompen kachirap kachitu kachinghon bangge sorkari gangra domta pinier ni lapen pinian ta dulan lapen klem pon rapel je pasi nilitum ning hang glo lapen non kebang di Karbeng long dan pialong aron bari matum menai karbi hong hari atum dipurong so pialong kapiman ponjadin halabang so me pialong sitame nilitum sinilan sarkul angkang pidoan lapena mojatin asor kari gambura lapena dak kapre rakhe atuma tame kibangji Arko achiklo di purong supilong keteman ponji karbiang long aron barim atum karbi honghari atum amelong teme nilitum thegan ben nalitum panchirap chitu dunyi pusi pini nitum sorkari gambra silundan sarkolo hin ain dan parai ponlo lapen nitum ning klarsapen labangso amelong teme nitum kachirap chitu ponji